Pagi-pagi yang cerah ini sahabat kehidupan, kami akan mendatangi tempat pemandian yang mana konon katanya pemandian ini tempat mandinya bidadari menurut mitos. Kami bersama tim yang didampingi oleh Bapak Toto akan melakukan deteksi energi di tempat ini. Jalannya sangat luar biasa, sahabat kehidupan. Ini airnya, jalannya sangat curam, membahayakan, luar biasa. Ini suasananya. Konon disinilah para bidadari yang menurut mitos masyarakat sini mandi, tempat mandinya sang bidadari menurut mitos. Tadi turun luar biasa. Tentunya saya turun terus, tangganya sangat curam sekali. Monggo sahabat kehidupan yang ingin melihat kondisi alam sekitar di air terjun ini yang menurut mitos tempat mandinya sang bidadari, silakan datang ke daerah Ubud. Agak mendekat sedikit. Luar biasa. Aduh. Nah, ini kayaknya dipahat, diukir oleh warga sekitar. Ini bukan alami. Kita lihat pemandangan yang lainnya. Batu-batu karangnya luar biasa. Lebih dekat. Nah, kita pinding air terjun ini ada lukisan, ada pahatan satu. Ini juga tiga batu.
berbahan berbentuk wajah manusia. Nah, sampai di sini penjelajahan kita ke air terjun yang menurut mitos ini sebagai tempat pemandinya bidadari. Saatnya kita pulang. Batu ini ya.